Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madi ta saluhut na amanginang. Andorang sota buka parmingguonta di madogoton ta pasada rohata martangyang mahita. Amin. Tabuci debata sian buku ende 10 pitu ayat sada satro di ayat tolu. Bingo!
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumumpa langit dohot tanoon. Amin. Songonon dohat tani Tuhan Jehovah, manang ise na mamalehon hamuliateon, ido na pasangap au jala mambahen dalan, asa upatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohat tudusan, amanami na di banawa gijang, maulia te marohanami tuho, ala dilehon ho anakmu na sasadai tuhami, jala dipalua ho hami sian gomgoman ni sibolis. Hupangido hami tuho, sairamoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami jumpa masa hasusaan dohot hagogotan. Saise sama dosa nami dohot pangalosio nami di hatam nabadiai. Sai parbadiai maroha nami marhite-hite tondim. Jala pamasuk hami tu hangoluan sogot. Asa pujio nami ho disiro disaleleng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata na dienesiat patik pawaluhon dohot lapatana. Patik pawaluhon unang homanako. Dia do lapatan nii ondo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng ni dongan jolma manang mambahen bisuk-bisuk makaluson hon yoniaga ikon si pagadao ni rohata do arta ni dongan jala siramotonoton ido sahatna atong rap mangido gogo mahitasian Tuhan debata
Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata diadopani debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha, dang lomorohami dahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati, tumadikon belana, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alanii umbahen hupangido hami, saya sudati matoru-torum asa unang mengonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tu au, hamu akana loja jalana sorat, upasonang pehamu. Buat hamu maawakun tu hamu, guruhon hamu masian au. Aina lambok do au jalana serep maroha, asa dapoton hasonangan tondimuna. Ay lambok do au gakku jalan neang do dohot na hupa porsahon asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Undang
gema hatani debata sian Matius onom ayat 25 satro ayat 34 margati soring mahita manjahasa. Alani ido umbahena kudok tu hamuna unang holson hamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari parabiton da umarga hosa sian si panganon da umangat do daging sian parabiton Bere hamuma pido akana martonga tonga langit akana somanabu naso manggotil naso papunguhon tu sopo tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangi nasida da godang lope hasurungan muna siani ise hamu marwaso pagadahon ari-ari nago sa asta ganjangna anggo tu siang pakahosohon ni roha puasa atong hosohonon muna parabiton patakas hamuma partubu di bunga-bunga na diladani akan sang mangula jalana so panggati au madok tu hamu gari si Salomo uju di bungarani hasangapon nai ibana gari so mamake songon bunga-bunga sada asa molo songoni di parulosi di bata duhut-duhut na diladani na jongjong songon sadarion na tupa di puruni marsogot nai lam hamuma lam so parulosonna we hamu siotik haporsiao atong unang mahosohon rohamuna madok aha mapanganon nami aha mainuman nami aha na pariboton nami akas pelebe gudo makarikoton saluhut na si songoni iboto amamuna na di banua gijangido na murikot akai di hamu sai jumolo malului hamu harajaoni debata dohot hati gorana dungi ditambah honona dosude akka ondeng tu hamuna atong unang mahosoan hamu ari marsugot ay sari hononi ari marsugot do narikot disi saido molo masih porsan hasosan nabe akka ari ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalana upepsa amin. Saha tidakon maha porseautai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosa natumumpa langit dohot tanoo au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima natini buhoni si Maria nagabe-gabe ang senton di perbadia
andorang sohabubuhon ido tuhata na tumahon na berni di panghukuman ni silatus na mate terpajal do ibana di haupinar silang na tua tu banua toru tanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundo tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogona sohatu dosan disima ibana payuma mulak sogo tu tanoon hukumi halak na mangulu dohot na mate au persea di tondi perbadia jala adong sadahuria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia doho dihasesa ani dosa doho dihatai namado mulak mangulu sogo daging na halak na umate doho dihanguluan na sora sudah amin. Oras madihita sude amangenang titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 21 September 2025 Pertangyangan UIK Rabu 24 September 2025 masuk pukul 19 WIB di Sada UIK Pulau Mas Kampung Baru di Bagas ni keluarga Saud Huta Barat Nita Herlina Boru Sanu Haji Jalan Sambiloto Sada nomor 5 Pulau Mas Inganan Pertangyangan Ruang Timoteus HKBP Rawamangun 2 Wik Rawamangun Tolu Dohot Rawamangun Opat di Bagas ni keluarga Ren Hugo Ferry Leonard Tambunan Tabita Aninda Putri Boru Huta Galung Jalan Bawal 5 nomor 5A Rawamangun Inganan Pertangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun Tolu Wik Gangkana di Bagas ni keluarga Pamilu Baringin Baribing Darna Patrigo Borusi Burean Jalan Gading Raya Opat nomor 10 Sia RT 10 Tolu RW 10 Pisangan Timur Jakarta Timur Kamis 25 September 2025 masuk pukul 10 Sia WIB di Sadawik balap sepeda di Bagas ni keluarga Paul Apen Christian S. Pangaribuan Yemina Niar Tamala Sabung Pabirangan Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW 5 Rawamangun Jakarta Timur 2 Wit Cipinang di Bagas ni keluarga Jasa Siagian Rianti Boru Pardede alamat Asrama Brimob Blok K nomor 7 RT 10 Tolu RW 5 Cipinang Atas Jakarta Timur sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi pengabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP Obartu surat Kepala Departemen Marturia HKBP naing dipatu pada kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman Jala di Pangido HKBP Rawamangun gabe tuan rumah dohot aka kegiatan boima di Jaha di Harotas Titing ulang tahun dohot pesta gotilon HKBP Rawamangun 2025 pesta ulang tahun dohot pesta gotilon HKBP Rawamangun 2025 nunga merdalan dohot denggan Jumat 10 Sia September 2025 nunga dipatupa pertanggungjawaban dohot pembubaran panitia pelaksana Mauliatema di ruas ni Huriata nunga berpartisipasi patupa acarai sipul majahati ting di sude permingguan adong do panorangion dohot madok hata sian panitia
Bulan diakonia. Bulan Septemberon, ima bulan diakonia HKBP Rawamangun. Obarni program dohot anggaran tahun 2025 dipatu pada papungu pelayan khusus marhite amplop diakoni disude minggu di bulan September on aka program dohot anggaran Dewan Diakoni HKBP Rawamangun ima sada seksi diakoni sosial, 2 seksi kesehatan, 3 seksi pendidikan, 4 seksi kemasyarakatan. Bulan musik HKBP Rawamangun 2025. Seksi musik Dewan Merturia Patupa Bulan musik HKBP Rawamangun 2025 marhite Patu Begehon musik kualitas sian piga-piga negara songon natar surat di Harotas Titing. Informasi boima menghubungi Gita Pangaribuan. Rap Mahita Mamuji Tuhata Jala Dohot berpartisipasi di bulan musik Pasangap Goarni Tuhata. Kegiatan Seksi Perempuan Huria. Seksi Perempuan Huria SPH Dewan Kononia HKBP Rawamangun naing patupa ibadah kebaktian Padang hari Jumat 3 Oktober 2025 inganan di Taman Budaya Sentul Bogor nihimbau sude ina di huriata asa pasidohot di kebaktian padani. Festival Paduan Suara Remaja Distrik Walu DKI Jakarta. Festival Paduan Suara Remaja HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nunga mardalan dohot dengan di hari Sabtu 10 September 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Nani dohotan 10 peserta sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jala Remaja HKBP Resort Rawamangun juara sada. Tapuji Matuhata anggiat malam tu dengan aka pelayanan dohot pakobasion ni remaja talahu mamuji dohot pasangap Goarni Tuhata. Katekisasi di khusus bukaot tado pangajarion katekisasi di khusus dohot atau tuan boima dijaha di Harotas Titing. Formulir pendaftaran boima dibuat di kantor sekretariat jala ditutup hari Sabtu 30 September 2025. Parheheon Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung patupa rangkaian kegiatan Parheheon Dohot Worship Night tanggal 24 Agustus 2025 Sahatu 14 Oktober 2025 aka kegiatan Parheheon Naposo Bulung boima dijaha di Harotas Titing. Sude Naposo Bulung asa madohoti rangkaian kegiatan Parheheoni. Ruas Nataba Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nataba ima sada keluarga Joshua Hamonangan Lumban Toruan. Orwan Najeni Liser Palmean Borusinaga Rap Dohot 2 halak anak konasida Rosian HKBP Resort Jati Waringin Jakarta Timur. Alamat Jalan Raya Bekasi kilometer 18 nomor Tolu RT Tolu RW 7 Jatinegara Kaum Jakarta Timur. Wik Jatinegara Kaum. 2 keluarga Juan Hairul Sipayung Moralisa Borusi Hombing Rosian HKBP Resort Jorlang Haluan. Alamat Jalan Kelapa Tinggi nomor 10 RT 9 RW 8 Utan Kayu Selatan Matraman Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Manis. Tolu keluarga Roli Wiranababan Heti Maria Boru Pasaribu Rosian HKBP Kemenangan Resort Medan Kota. Alamat Jalan Galur Sari Timur nomor 20
A. RT 4 RW 12 Utan Kayu Utara, Matraman, Jakarta Timur. WIK Utan Kayu, Kayu Manis. Tuhat tamana mamasu-masu nasida gabe ruas nadinggan di tonga-tongata tarlungobi di joloni tuhatta. Ruas Parguru, Minggu Sadarion 21 September 2025. Di Jalo Huriat Tado gabe ruas Parguru Juniper Sihotang Naposo, alamat Jalan Mutiara 2 nomor Pitu Kayu Putih Pulau Mas Jakarta Timur. Jalan Marguru Manasida Adorang Sota Jalo gabe ruas Nagok. Namuding di hari Sabtu 20 September 2025 nunga jumulumuding sahala ina Situa Suryati Maria S. Rita Boruna 70 umur 50 tahun hinabaluhon niamata James Arifin Sianipar, alamat Jalan Kayu Putih Utara 1B Kapling 50 Sian nomor 10 Sada RT 12 RW 8 Pulau Gadung Jakarta Timur. WIK Kayu Putih Kapung Polri. Tuhat tamana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga natina dikonna. Tabahan namar sahid ni si majutak boru naibaho WIK Rawamangun Tegalan dirawat di rumah sakit MMC Pulau Mas. Pelean dohot aka udut nani boa dohot boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paon ta bahen sangat di goarna songonima titing di huriata Minggu Sadarion mau liate. Shalom. Ora samanginang ujau kami ajo songon laporan panitia pesta gotilon dohot panitia syukuran hut ulang tahun gereja ta paonu pusada tahun. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang dan Inang Pendeta Fungsional, Amang dan Inang Sintua HKBP Rawamangun, Amang, Inang, Sekolah Minggu, Pemuda, Naposo, dan seluruh jemaat HKBP Rawamangun yang mengikuti ibadah saat ini di gereja kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita patut menghaturkan puji dan rasa syukur kita kepada Tuhan Yesus Kristus atas segala berkat dan kasih karunia-Nya memelihara kehidupan kita serta penyertaan dan perlindungan Tuhan Yesus atas terselenggaranya acara syukuran HUT ke-61 dan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 dengan baik, lancar, dan aman, serta penuh dengan sukacita. Dalam kesempatan ini, Panitia Pesta Gotilon dan Syukuran HUT ke-61 HKBP Rawamangun tahun 2025 juga menghanturkan ucapan terima kasih kepada para lado HKBP Rawamangun, jemaat 20 WIK di lingkungan HKBP Rawamangun, seksi atau kategorial di bawah Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Juga kepada para donatur serta seluruh jemaat HKBP Rawamangun dan partisipan atas perhatian, doa, dan partisipasi aktifnya dalam penyelenggaraan acara syukuran HUT ke-61 HKBP Rawamangun pada tanggal 22 Juni 2025 yang lalu, serta acara ibadah dan perayaan puncak Pesta Gotilon HKBP Rawamangun pada tanggal 31 Agustus 2025 yang dihadiri oleh sekitar 2.100 orang jemaat yang dengan penuh rasa sukacita
membawa siluannya diiringi lagu pujian, tarian dan musik, serta ungkapan rasa syukur jemaat atas berkat dan kasih karunia Tuhan Yesus Kristus yang memelihara kehidupan jemaatnya. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, izinkanlah kami menyampaikan laporan mengenai dana yang telah diterima oleh Panitia Pesta Gotilon dan Syukuran HUT ke-61 HKBP Rawamangun tahun 2025 yang seluruhnya berjumlah 1.694.676.154 rupiah dengan rincian sebagai berikut. Silua dari Wik-Wik kita sejumlah 1.011.011.611 rupiah. Silua dari seksi di bawah Dewan Koinonia 128.625.000 rupiah. Silua dari seksi di bawah Dewan Marturia 11.900.000 rupiah. Silua dari seksi di bawah Dewan Diakonia sebesar 6.400.000 rupiah. Donatur 395.654.850 rupiah. Bazar UMKM selama bulan Juli 2025 sebesar 11.915.000 rupiah. Amplop Gotilon Amanginang selama bulan Juli dan Agustus yang kita terima sebesar 37.509.000. Semat bunga pada hari H Pesta Gotilon sebesar 6.003.000 rupiah. Olop-olop pada saat acara Pesta Gotilon sebesar 82.843.000 rupiah. Pengembalian biaya sewa panggung dari Pinang Mas sebesar 2.500.000 rupiah. Bunga bank sebesar 314.693 rupiah. Sedangkan untuk biaya yang dikeluarkan oleh panitia selama acara Pesta Syukuran HUT ke-61 dan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun berjumlah 409.717.819 rupiah. Dengan detail pengeluaran sebagai berikut. Untuk acara syukuran ulang tahun gereja kita tanggal 22 Juni 2025 sebesar 22.652.000. Untuk acara ibadah dan perayaan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 pada tanggal 31 Agustus 2025 sebesar 387.065.819 rupiah. Saldo acara kita sebesar 1.284.958.335 rupiah berada di rekening gereja HKBP Rawamangun yang selanjutnya akan dipergunakan untuk operasional gereja dan pembangunan pagar pembatas tanah di belakang gedung gereja kita yang tanahnya telah dibeli oleh gereja beberapa waktu yang lalu. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Panitia Pesta Gotilon dan Syukuran secara resmi telah menyampaikan laporan pertanggungjawaban penyelenggaraan Pesta Gotilon dan Syukuran HUT ke-61 HKBP Rawamangun tahun 2025 kepada Pendeta Resot dan para Lado HKBP Rawamangun pada hari Jumat tanggal 19 September 2025 bertempat di gereja HKBP Rawamangun. Pada saat itu, panitia juga menyerahkan barang-barang berupa 1 kotak kolektor Gotilon, 60 buah kantong kolektor, 10 buah bangku, 2 buah keranjang buah, 2 buah kotak ampau berikut gembok, 3 kabel gulung, 5 steker T,
12 tongkat batang kayu, serta 40 pot besar dan 40 pot kecil, yang seluruhnya bernilai Rp13.074.800. Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, sebagai akhir kata, izinkanlah kami Panitia Pesta Gotilon dan Syukuran HUT ke-61 HKBP Ramangun tahun 2025 menghanturkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kekilafan, kekeliruan, ketidaknyamanan, atau kesalahan dalam penyelenggaraan Pesta Gotilon dan Syukuran HUT ke-61 HKBP Ramangun tahun 2025. Semoga Tuhan terus memberkati kita dengan berkat dan kasih karunia-Nya yang berlimpah, keimanan kita semakin bertumbuh dan kuat, serta para lado dan jemaat semakin solid meningkatkan pembangunan gereja dan pelaksanaan tugas di gereja kita. Demikianlah Amang kata sambutan dari kami, Panitia Pesta HUT Gereja HKBP Ramangun ke-61 dan Pesta Gotilon HKBP Ramangun ke tahun 2025 ditandatangani oleh Ketua Umum kita, Sintua Dr. Tanti Manurung SH MA. Mau lihat ya?
Pasada rohata martangiang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhu naroha ima mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita dihita di mingguta sadarion imana tersurat di buku Panurirang Amos Bidusia ayat 10 sada sahatu ayat 15. Songono madidok disi tatangi homa. Di ari nasasadai pagjong-jongok kuma muse udung-udung nisi David nama lohai jala paulioku parek akan nabung-bungi jala pajong-jongokku muse akan nama lohai jala paulioku doi suang songon di aka ari mula-mula. Asana sida manian pasi-pasi ni edom dohok saluhut bangso parbego akan natar kuar tu kuarho ninna zahuba napa sauton songone. Ida ma narodo sogot aka ari ninna jahuba masih jaloan ma paninggala dohot panggotil pardege dohot panabur jadi manetekon anggur akaduluk jala bicat akaduluk-duluk sudena. Dungi toki honokku mamulak akka natar buang sian bangso Israel jala paulio nasida muse huta akka natarulang laos inganan nasida ma jala pukau nasida ma akka porlak anggur laos inumon nama anggurna jala pukau nasida ma akka porlak laos panganonna dohot parbuena jala lopokonukku ma nasida tutano nasida jala dangbe pabalioku nasida siat tano nasida na hulehoni tu nasida ninna jahuba debatam ima sahakna horas madihitang. Selamat hari Minggu. Shalom. Ima ikotulu hali asa tubuh ngulu-ngulu. Hamuna dongan saha porsiaon menarik do topik ni mingguta di bagasan sadarion. Ahama dibain topik na tutu. Songon natar surat di almanaktai. Debata pai baruhon ngulu ni bangsona. Debata pai baruhon ngulu ni bangsona. Ima sada natahiring. Na ibaru. Jala ikon ibaru dong. Ala identik do na ibarui tu hadingganong. Molo akan naliling akka nagugdusa doy. Alani saita pa solhot madirita tu hal-hal na ibaru. Pai baru horoha, pai baru hodiri. Melumar baju baru itu hukus duya ke. Wajah baru. Melumar pangkas akka ama batursong nai baru mulak posode. Melumar badak akaina songon na mulak posode gabe ibaru musik. Alani naing berengota wado di batapai baruhon. Apakah Tuhan memang tidak memperhitungkan lagi dosa-dosa bangsa Israel? Gudang dosa sitong na dosana. Molo di jolo ni terupuk tahun akka panguhumod do di pasahat. Debata. Alayang go terupuk tahun tung macai taburo. Ahamai mula-hulak do hape rohani debata. Daktoru si bana muruk. Daktoru si mana marimas. Alay mulak do rohana. Imana sadiri makarejohon. Ibadna sadiri mangulahon. Adong piga-piga hal dibahin padeng gaton musik.
Oma, pajong-jongokku muse udung-udung misi David naung malohai. Ay nga maloha udung-udung misi David hancur. Alani ahang, alani dosa na sida gabe terbuang tu asyo. Molojol mai madok bahwa Tuhan sudah meninggalkan. Asumsi pemikiran ni jolma, Tuhan sudah meninggalkan orang-orang berdosa. Dada sa guru tu gogo ni jolma, do tu pikiran ni jolma, debata mabahen ide dohot haputusan na. Ido naik ko perlu taboto. Nakpe diponis jolma hita mardosa. Nakpe somar laku be hita tu jolma. Alayang go debata tok tongdo. Menyediakan yang terbaik. Daksa guru tu jolmai pikiranna. Daksa guru tu panatapan ni jolma, panatapan ni debata. Molo jolma, molo dung maloha songonon ngoluna itadik kodwe. Asutuk susah iba, luja iba patore-tore hone. Pauliokku parik nabung bungi, ahado harua pungsini parik, tembok. Untuk menjaga keutuhan kenyamanan yang ada di dalam satu kota. Mula di hutan nami, di hutan gurgur, adong do parik, netibuk, dang boy masuk horboni jolma tu sih. Jadi parik kope majaga do om mahataridaan sudah hancur aturan, norma kehidupan, budaya. Tidak lagi berharga. Ulan di debatadang meradi holan manguhum. Alai dohot do mangalehon haluaun. Allah melakukan pemulihan dan tidak selamanya Allah marah kepada bangsa Israel. Mula hulak dorohani debata tu Israel nang tu hita. Mula hulak. Jadi molo tarsung hita mardosa amang ngamardosa au dak pola perlu biau rotu gereja. Daun. Justru kalau kita sadari bahwa kita punya kelemahan, Roma hita asa dipature, asa dipacongcong muse pareki, asa adong muse aturan hidup, asa adong muse disiplin di bagasan nguluta. Namangihu debata papunguhon pasi-pasi ni Edom dohot bangso parbegu naong porsea. Naong porsero. Allah mengumpulkan anak-anak Allah yang tercerai-berai karena segala sesuatunya itu. Turpukon patuduhon debata ni saluhut bangso do ibana. Jadi sudena sana porsea. Dakola kala Yahudi be. Dakola bangsa Israel be. Alay ngadohot akka Edom. Bangso perbegu. Alo ni bangso Israel. Na porsea tu debata. Tongdo dihargai. Tongdo dihaholongi debata. Lehononi debata pasu-pasu pardagingon nang partodion. Imanakin. Di ayat 10 duk 10 pati. Orang yang takut akan Tuhan punya masa depan yang bagus, yang baik. Molo tersung pehita mardosa. Molo mulak kita porsea tu debata. Jalo otta dosi lehon-lehon ni debata ima pasu-pasuna. Kita punya masa depan yang cerah lagi. Ala mula hulak dorohani debata. Dakola parimas debata. Songon na idokona di Yesaya 40. Nunga diar sakiho au marhite sian akka dosam jalanunga di locai hoau. Marhite sian hajahatomu. Au tutu au sadiri manalese akka pangalasyommu.
Inilah semangat pembaharuan itu. Mulut tarajumi doi adong. Ibaruma nang pakirimota. Ibaruma nang semangata. Merpamueti do hape Tuhani di akka hahurangatai. Idora ubana sailomoro ha manopo bagas na yate. Apalagi hamu mulu sa monomon terkenal doon bagian ni akka naung senior. Okay. Akka naung 10 tahun. Ay sida per minggu sa monomi puang baka na senior day. Aledak si boto surat. Saha tu saunari toktong dope mangula de bata pai baruhon ngulu ni ganup jolma. Bangso dohot huriana. Ay matsay gudang do tutu nalaho mangarongrong. Ngulu ni hajol maon. Baik ekonomi. Baik politik. Baik ngulu ni partot dia. Holan melakukan rutinitas na mangulu ni jolmai gudangan. Alay dang marpakiri mobe. Diba? Daksudi. Anggo hita dang masuk tu si. Natoktong do hita mangulu di pakirimoni. Anggo politik songonidoy jatuh bangun. Anggo ekonomi pe songonidoy jatuh bangun. Dileho de batama bisuk dot apistara de hita untuk menyikapi. Alayang go partodion unang ma jatuh bangun. Terus mah meningkat, naik terus. Unang mah ya turun haring kasota. So di dalani do pengoluna alay nunga di ida hamaolon ningoluna tujulu. Odo mabay putus asa tong hopeless. Molo nunga ribereng pasti itu songono nano nih, songono dano nih, atau emak songono dano nujung nih. Gabedang marpakirimo nih. Gabedang adong harapan nih. Engai boto hasilna. Hape sudula hodope. Unang mana songo nih. Turpukon paposor rohata. Toktong do debata mangula pature turehon ngolutta. Tahilala matongi. Tangan ni debata majama. Tangan ni debata mangula. Akasiulautai. Majuluani hita. Dang dipasopo hita. Dang olo ibana. Holang manopa. Alay doho do memelihara. Maparmudu-mudu. Manarihon akka ngulu na duminggan. Oma puncak daripada pembaharuan. Molo tahapor siai. Oma puncak dari pemulihan. Molo tahapor siai. Yesus na diparsilak ko ni. Ujahan ni saluhut akka pemulihan perbaikan na pinatupa ni debata ima dina olo Yesus diparsilakon olo ala ni Yesus do sahat hai barwoni. Dadaholan hai baruon sian ru parduru di pasahat alai hai baruon ni ngolu partodion. Disilangi do ditubus Yesus dosa niak kapardosa na olo manopoti dosana. Disilangi molo tatatap silang ni tuhatai tadok ma di bagasaro hatta iko nauhiad do disi hape olo Yesus adong mahay baro ni ngulu di bana itadda ibana do pardosa ibana. Ditadda ibana do hahurangan na. Au hiad do disi.
segok dosaku, segok kesalahanku. Ayo lo doa makatidakon na sututu. Anggo ipatiktai nakin unak ko manakko inna. Ulo do hita manakko di roha, manakko di pikiran, manakko waktu mencuri kesempatan ni halak. Anggo kesempatan to do buat tak polawa. Disilangi do ditobus Yesus dosa ni akka pardosa na olo manopoti dosana. Transformasi pembaharuan ni di jalo nasa jolma na olo porseado tu Yesus jala marpos ni roha holan tu ibana. Dang boy manang ise pe patupahon hai baruon ni dirina ia so porseado pe ibana tu Yesus. Ai didok di Yohanes 15 ayat 5c. Ai dang tarulahamu agiaha anggoso mardongan au. Jadi kalau kita mengadakan pembaharuan diri, mindset kita parjuluma tahap porsiai Yesus. Parjuluma ta akui dosatta. Parjuluma tatopoti dosatta. Alani songonido di epistel tai. Sadario di pabotohon parjolo mahita marpos ni roha di debata asa atusatta. Hai baroni. Asa atusatta pai baru diri. Ahai do. Sai jumulo malului hamu harajau ni debata dungi. Tabahonon na do akka odeng tuhamuna. Unang mabiar hita, sodapotat si panganon, harupidong na martonga-tonga langit di sarnyod di bata. Bunga-bunga diladangi, diparulosi di bata. Atong dakpola karejo hitay nakpadita. Isidot tong ahanay kan, sa otik. Karejo do hita, lamhamuma, so parulosan na, lamhamuma, so disarihon, ay mangula do hamo, marpikir do hamo, ido na neng dohonon na. Alay say jumulo maluluy hamo, harajaw ni debata. Dungita bahonon na maaka odeng. Odora sada tong motivasita marminggu pagi ate. Itor sayo tang niba molodung marminggu manak tu arisani manak tu diai mangulahon akan adenggan ay molodung maroja hasyak katani debata ture masaluhu na panopotiota tuaka bagas ditodokta madulu na marsahit mamereng na moding omma ojahanna jumolo lului hamu harajaw ni debata. Ayah do akka ordengon. Termasuk do si panganon inakin, ido. Termasuk do paribiton, ido. Termasuk do jabatan, ido. Termasuk do hebeng, ido. Sarihonon ni debatadoi. Harupidong na martonga-tonga na angit. Boy, pos rohana di debata. Isarihon debatado nguluna. Aka odeng lapatan na ragam niya kapasu-pasu natahirim di ngulut ta si kanupare. Mananga hape. Ragam ni akka nadengkan. Amaharo adihirim halak batak dah. Hasangapon, hamoraon, hagabion. Ido natahirim. Kalau marpesta hita, ido natahirim. Tangiang niyak kanaro. Ipasahat mahamoraon, hagabion, dohot hasangaponi. Alay tanpa haporseaon. Tanpa holong neroha di debata, daktar zalohitay. Alani ikosikop dosa luhuk nai.
haporsiaon pakirimo dohot holong ni roha taraduti mai dada adong paso-paso na sosiat debata dang adong seleho paso-paso sohola debata atong jumulu malulu hita harajau ne debata. Amen. Martang yang mahitang. Mau liati madiho Tuhan. Disiala asini roham. Tarbaik kami. Roh tu bagas coroon. Laho mamuji doho pasanga pokok. Nungahwet diho kami aka edi pujian. Hutangi ho kami aka barita masa. Aka naukulahami doho na naing ulon nami. Ditonga-tonga ni huriamon. Sudi na Tuhan parsobaw nami do itu adupamu. Pasu-pasu mahuriamon. Asa disoma hutangi ho kami pengajaran. Panuturion nasiako marhiti hatami. Asabui huhamolete ho kami. Saluhu na padongan yomo. Dijami tanami. Na di pauli-uli ho dongulu nami. Di paibaru ho pemulihan secara utuh. Di pasahato Tuhami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Disari hoko ngulu nami sisaw nari. Nang disari hoko dongulu nami tu akatik kinaneng roh. Darlumubi. Boy hami bongot tu harajaon banwagi jangi. Atong leo mapos ni roha di hami. Leo ma haporsyaw na tugu di hami. Maka po si Yesus Kristus dohot hatana. Asay baru hami toktong dia kapardalanan ningulu nami. Asa haporsyaw nami ima. Memproduksi sudah akan adenggan nahu ulahami. Asa haporsyaw nami ima. Na mangojar hami boy masih haholongan. Boy masih tangyangan. Ay rududo akangulu na adong di Portibion. Tung macay gudang do akaholso. Biar ni roha. Alay molo marpos ni roha hami Tuhan. Say toktong do pargokuam mo hami. Di madalani ari-ari ni ngulu nami. Asa ho dorongan nami. Rapon hodo hami mamulus sudi akangulu nami Mau liati madiho Tuhan. Moloboi hutang yakok kami. Akadongan nami nasoboi marminggu ala niaka parsahitom. Ubuak kami matu adopamu nyonya tambunan dahlia boru pardede. Amang binsar si haloho. Nyonya pendeta hasugian boru saragi. Amang hokman o pangaribuan. Erwin Pakpahan. Valencia boru pangaribuan. Nyonya Pardede boru sianipar. Natongon di rawat di rumah sakit homa Tuhan na magubati. Mangalehon akahamalumot tunasida. Nang akadongan nami na dirawat dope di bagas di Jabunabi homa Tuhan toktong na pasaur hod dirim tunasida. Asa marlas niroha nasida jalan marhamalumon. Suang songonima Tuhan, ubak kami di tangyang namyon, keluarga ni Inang Suryati, si tua Suryati emburu na 70, natongon di bagasan, arsak ni roha, ala dialapo inanami si tuaon, si tonga-tonga ni keluarga. Apuli pargogoy ma amanami amang siani parap dohot ianakon na dohot buruna. Asa margogo na sida Tuhan lau mamulus peristiwa kesedihan di persirangan na sida dohot na hinaholongan ni rohana.
ajari ma huriam lahu mangapuli pasahat ma pasu-pasum tunasida asamargogo suang songoni Tuhan akan naso huboto hami akaruas ni huriam naso terdaftar di warta udang akaruas ni huriam na holsowan namar sahid oma Tuhan nama dongani paso-paso nasida pasahap ma akaragam ni akanarikot di ngolu nasida asaboy nasida madok moliate tuho jala ditada musi asin ni roham ay parholong ni roha doho moliate madiho Tuhan nang di ibadah nami sadarion upasahat tami matuho asa sude na imardala doho denggan sude ma akan namasihol pacupang rap doho to gabi boy marhay baruon di tonga-tonga ni huriamon marhite parsauran nami di bagasan sadarion di akaminggu nanay kubulus sami moliate madiho Tuhan molo tung neng mulak kami siatonga di bagasmon dongani kami di pardalanan urupi kami mangulahon hatami marpos ni roha pasahaton diri tuho asa taruli kami di akaragam niaka nadenggan doho ragam niaka pasu-pasum nunga hujalo kami pargo siako marhiti hatami nunga hupajolo kami mangalului harazaon ni debata marhiti hatami marhiti peribadahan nami atong jaloma parsopaon nami ibagasan koar ni Tuhan Yesus Kristus jaloma tangyang namiom amen. Taudutima ibadah ta marhiti namarende huhut mahita papungu pilihan.
Tangia koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Kodo haroroan ni saluhu seleho-leho na denggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat hami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hujus di jelom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajomo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saud malomone roham di Banotongo songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Unang persoalan, unang tahutan, di debatata sodana orang. Unang persoalan, unang tabiat, apa si debata. Unang persoalan, unang tahutan, di debatata sodana orang. Unang persoalan, unang tabiat, apa si debata. Unang persoalan, unang tahutan, di